Köydeşleriñizniñ lağaplarını hatırlaysıñız? No, bilesiñizmi? Bilem. Nasıl lağapları olarnıñ bar? Nasıl lağaplar? Mesele. Mesele, bizde topçuqlar, olarda lağaplar. Menim qartanamlarnıñ lağapları Paqlalar. Olarnıñ familiyası Salman vapşe, Paqla kitey. Paqla demek, bular eki, söyleyimmi? Bu eki ağa Qardaş çalışıylar, talaşıylar. Spor yapaylar işte, talaştığı. Birisi dey merceme güzel dey, birisi paqla. Soñ qonşuları da yanından keçen dey, vay dey, öyle şey oluymı deyip talaşıylar. Nu, söyley, söylenişiyler, talaşmaylar, söylenişiyler. Soñ camiye varanda, camide bütün halqlar dua, cuma namazında söyley, vay dey, bu, dün öyle şey oldı dey. A ne oldı dey, soñ söyley. Soñ yanından da bir adam keçe dey, eki ağa dey, birisi mercimek güzel dey, birisi pahla tatlı deyip söyley dey. Soñ yanındaki bir adam da başını sallay menim dedelerimi da, ah dey, pahlacıq, pahlacıq, öyle de lağap qaldı pahlalar. Menim qartanam pahla esmez der ediler, öyle de qaldı işte bu pahlalardan. Şimdi siz, siziñ eviñizde nasıl adet bar edi? Nu, adetler. Bizim evdeki adetlerimiz, benim ana-babam pek terbiyeli, stolnıñ başında laf ettirmeycek ediler, evde qazaqça laf etmez ediler, qoymaz ediler. Biz üç, az edik, üç qoranta edik, bizi tolko ögrettiler kendi dilimizde laf edip, şto kendi dilimizi unutmamaya. Bizde adetler pek strogo adetlerden, ana-babam bizi öyle vaspitat yaptı. Biz on bir bala edik. Episimiz, Allaya şükür, oquyıp, bu mektepte oqudılar, bunda bitirdiler episileri. Çalıştılar bunda, episi kolhozda, bu kolhozda yaşayıq işte. A, ya nasıl milliy bayramlar var, nu, Milliy bayramlardan birisi Oraza bayramı, Qurban bayramı, Hıdırlez. Bir aqlıma keldi, Hıdırlez bayramında bizim anam, qartana bar edi, er vaqıt qalaqay pişirip, kübete, kübete qalaqay. Qalaqay ne? Bayram olur. Kübeteler pişirip, boğdaylara varıp, oları av eter ediler. Er Hıdırlez bayramında öyle yapar ediler. Soñ toplaşır ediler halqlar. Çalğı, çanaq, aş pişirip bayram yapar ediler, Hıdırlez bayramını. Nu, bile, Oraza, Qurban bayramı er vaqıt sayıp geçer edik öyle. Ya toylar nasıl geçer edi sizde? Toylar nasıl geçer edi? Güzel toylar geçer edi bizde. Bunda şimdi Adetler nasıl bar? Adetler nasıl? Toy, toylarda mesela. Toy, nasıl toylar? Nasıl hepsini aqlıña ket. Bizde kadem toy oldı, onı söyleyim, Gülnaramızdan bakın. Toy oldı, toyda bütün halq toplaştılar, 400 dene adam bar edi. Toydan ögde lişan, eki kere lişan oldı, lişan dualarını yaptılar. Ondan soñ toy oldı, toyda pek güzel geçirdiler. Gelin satıp alması, gelin qapıdan çıqarması, bütün adet, eski adetlerden yapıp, kadem toyda tatar urbalarını giyip, fes, haftan giyip toy oldı. Soñ, nasıl demey, alıp kettikleri vaqıtta gene bu tatar adetlerini yapıp, qapıdan çıqarıp, Kendi adetlerimiznen, tatar adetlerinen oldı işte toy. Güzel. Bala doğulğan adetleri bar edimi sizde? Bizde bar edi bala, bala, biz eger ağır ayaqlı olanda, anam rametli roddomğa kettiğimiz vaqıtte bizi qoyıp oqur edi. Soñ bir çanağa undan aqça qoyar edi. Güzel-güzel qutulsañ, onı qartlara berir edi. Balanan eve uje qutulğan soñ kelseñ, birinci balanıñ adını qoyar ediler ezan oquyıp, dua yapıp. Ondan soñ yuvundırır ediler. Balayı suvnan, tuznan qoyıp yuvundırır ediler. 40 kün evden çıqmaq mümkün degil edi, avratlara öyle der ediler qartlar bize. Biz onı yapar edik. Balanıñ qırqı çıqqan soñ han-qardaş kelip, bala hayırlar ediler, bala körür ediler.